Mālō muʻa hoʻomou lelei kāinga fanongo. Fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi talamuʻaki fakatapu. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke toe fofola atu ai pē fala kae fakahoko atu ai pē ha fetapa ʻi he ngaahi lea angamaheni pē, pea mo e fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai e ngaahi talanoa kehekehe pē, kae tautautefito ki he ngaahi tala ʻo Tonga. ʻAho 24 eni ʻo ʻEpeleli 2023. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko ʻetau polokalama ko eni ko e episode fika 62 ia pea mei he ngaahi series ko ia. Ko e kaveinga te u tapa atu ki ai, te u talanoa ki he Tuʻi Kanokupolu hono 17, kia Tupoutoʻa. Mahino pē foki ko Tupoutoʻa naʻe pule ʻi Haʻapai he taimi naʻe kei laumālie ai ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fakamalumalu pē ʻa Tupoutoʻa ʻi he mafai ʻo Fīnau ʻUlukālala Ua. Ka ko e pekia pē ko ē ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua, pea naʻe ʻi ai leva ngaahi liliu siʻi pē ki he faʻunga pule, pea te u kiʻi lave atu pē ki ai. Ka ʻoku ou loto ke tau ʻuluaki sio muʻa ki he puipuituʻa ʻo Tupoutoʻa, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Ko Tupoutoʻa ko e foha ia ʻo Tukuʻaho. Pea heʻikai ke u toe lave au ki he tafaʻaki ko ia naʻa tau ʻosi kava mai ʻe tautolu e ngaahi ʻīsiu ko ia. Ka te u talanoa heni ki he fanga mali pea mo e fānau ʻa Tupoutoʻa, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Kau eni he tuʻi fakahisitōlia ʻaupito ʻi hono fakafehoanaki ki he ngaahi tuʻi kehe. Pea ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki ai, ko Tupoutoʻa naʻe kehe ia mei he ngaahi tuʻi kimuʻa naʻa tau ʻosi talanoa ki ai. Ko e ngaahi tuʻi kimuʻa naʻe tokolahi ʻaupito honau ngaahi mali, pea tokolahi ʻaupito mo ʻenau fānau. Naʻe kehe ʻaupito ʻa Tupoutoʻa ia. He ko e ngaahi hohoko ko ē ʻoku ou maʻu, naʻe toko tolu pē fānau ʻa Tupoutoʻa. Ko e ʻuluaki ko Tāufaʻāhau, ʻa ē naʻe ʻiloa ko Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko ʻene faʻē ʻana ia ko Hoamofaleono. Pea naʻe ʻi ai pē ʻa e tokoua ʻa Tāufaʻāhau ko Lavaka. Ka ko e faʻē ia ʻa Lavaka ko Ngalutoto. Pea mo hona tuofefine ko Halaevalu Mataʻaho. Ka ko e faʻē ʻa Halaevalu Mataʻaho ko Tupouʻahomeʻe. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku kehekehe ʻaupito ʻa Tupoutoʻa mei he kau tuʻi kimuʻa. He ko Tupoutoʻa naʻe tokosiʻi ʻaupito ʻene fānau. Pea tokosiʻi ʻaupito ʻene fanga mali fakatatau ki he ngaahi lēkooti mo e ngaahi tohi hohoko ʻoku ou maʻu. Ko e taʻu 1812, pea ko e taʻu ia naʻe ʻalu ai ʻa Tupoutoʻa ki Tongatapu. Ko e taumuʻa ko ē ʻene folau ki Tongatapu, naʻe ʻosi mahino pē foki naʻe peisi pē ia ʻi Haʻapai. Ka ko ʻene folau mai ko eni ki Tongatapu ke fakanofo ia ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻoku tau ʻosi mahinoʻi pē foki ʻe kāinga fanongo, ko e fakanofo tuʻi ko ē ʻo Haʻa Tuʻi Kanokupolu, kuo pau ke fakahoko ia ʻi he fuʻu koka ʻi Hihifo. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga naʻe lava mai ai ʻa Tupoutoʻa ki Tongatapu, ke fakanofo ia ʻi he ouau fakanofo tuʻi ʻa Tuʻi Kanokupolu, ʻa ia ko hono fakafalala ʻi he fuʻu koka ʻi Hihifo, pea toki fakahoko ai e ngaahi ouau fakanofo ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe tūʻuta ai ʻa Tupoutoʻa ʻi Tongatapu, naʻe mālie ʻaupito. He ko e ongo haʻa ko ē ʻe ua ko ē naʻa na fili e Tuʻi Kanokupolu, ʻa e Haʻa Havea pea mo e Haʻa Ngata Motuʻa, naʻe ʻiloa kinautolu ko e Electoral College. Naʻa nau fakafisingaʻi ʻe nautolu hono fili ʻo Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻoku totonu ke tau ʻeke e fehuʻi ko ia. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke loto ai ʻa e Haʻa Ngata Motuʻa pea mo e Haʻa Havea ke fakanofo ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia? Te u ʻoatu pē ha kiʻi tokoni vaivai pē, fakatatau ki he ngaahi fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā Siaosi ʻIlaiū. Ke tau kiʻi sio pē ki ai pea mou toki tānaki mai hoʻomou ngaahi fakakaukau. ʻOku pehē ʻe Toketā ʻIlaiū ko e taha e ngaahi ʻuhinga naʻe ʻikai ke loto ai ʻa e Haʻa Ngata Motuʻa pea mo e Haʻa Havea ke fakanofo ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17, he naʻe fuʻu vāofi ʻaupito ʻa Tupoutoʻa ia pea mo ʻUlukālala. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, naʻa nau pehē ʻe nautolu ko Tupoutoʻa ʻe hoko pē ia ko e traitor. Te ne lavakiʻi ʻe ia kinautolu ʻi he kahaʻu. Pea naʻe tokoniʻi lahi ʻaupito ʻe Tupoutoʻa ia pea fakaongoongo ia kia ʻUlukālala Ua. Pea ko e hā leva ha ʻuhinga ke nau fakanofo ai ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia, he naʻe kau ia pea mo ʻUlukālala Ua ʻi he taimi lahi, pea naʻe fakaongoongo ia ki he taki ʻa ʻUlukālala Ua. Ko e ngaahi ʻuhinga tefito ia naʻe talanoa ki ai ʻa Toketā ʻIlaiū. Naʻe fakafisingaʻi ai ʻe he Electoral College ʻa hono fakanofo ʻo Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17. Ka ko e meʻa mālie, he naʻe kau mai leva ʻa e toʻa ko eni pē mei he Kolotaupea, ʻa Tākai. Naʻa ne poupouʻi ʻe ia ʻa Tupoutoʻa. Naʻe tokoni lahi ia ki hono teke ʻo Tupoutoʻa ke fakanofo ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17. Pea naʻe iku pē ia ki ai ʻo fakanofo ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia, koeʻuhi ko e tokoni pea mo e poupou ʻa Tākai. Pea naʻe toki silaʻi e foʻi ngāue ko ia ʻaki e mali ʻa Tupoutoʻa pea mo e ʻofefine ʻo Tākai, ko e taʻahine ko Puleʻilangite. Ko e ʻanalaiso mālie naʻe ʻomai ʻe Toketā Campbell fekauʻaki mo hono fakanofo ko ē ʻo Tupoutoʻa. Ko e sio ko ē ʻa Toketā Campbell, neongo naʻe fakanofo ʻa Tupoutoʻa ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia, ka naʻe ʻikai ke tuku kakato ʻe Haʻa Ngata Motuʻa ia mo Haʻa Havea ʻenau falala kia Tupoutoʻa. Naʻa nau kei sio lalo pē nautolu ia kia Tupoutoʻa, ʻa e houʻeiki ko eni pē mei he Haʻa Ngata Motuʻa pea mo e Haʻa Havea. Naʻe ʻikai ke nau fakaʻapaʻapaʻi ʻe nautolu ia Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻikai ke nau pehē atu ʻe nautolu pe ko e hā Tupoutoʻa. Ka hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ka ne taʻeʻoua e tokoni ʻa Tākai, heʻikai pē ke hoko ʻa Tupoutoʻa ia ko ha Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e ʻanalaiso mālie naʻe ʻomai ʻe Professor Campbell. He ko e sio ko ē ʻa Campbell, neongo naʻe fakanofo ʻa Tupoutoʻa ia, naʻe hangē pē ia naʻe fakakata pē hono fakanofo ia ʻona ia. Fakakakato pē fatongia ia, ka naʻe ʻikai ke fakaʻapaʻapaʻi ia. Naʻe ʻikai ke recognize ia ko ha tuʻi. Pea ko e taha e ngaahi fakamoʻoni mālie ia ki ai, hangē ko e tānaki mai ʻa Lātūkefu. Ko e ʻosi ko ē hono fakanofo ko ē ʻo Tupoutoʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17, pea naʻe fekau pē ia foki pē ki Haʻapai ʻo nofo ki ai. ʻA ia ʻoku fakaʻilonga mai heni, Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha mafai ia ʻa Tupoutoʻa. ʻIkai pē ke ʻi ai haʻane ngeia ʻaʻana ia. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e ʻosi pē hono fakanofo ko ē ʻo Tupoutoʻa ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17, pea fekau ia ʻe Tākai, meʻa pē ʻo ʻafio mai pē pea mei Haʻapai, ʻoku ʻikai ke ke taau koe ke ke hoko ko ha taki ʻo Tongatapu. ʻIkai ke toe kehekehe ena ʻa Tupoutoʻa pea mo Tupoumālohi naʻa tau lave ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa. ʻOsi pē ko ē hono fakanofo Tupoumālohi mo hono tauʻi ko ē e kolotau Nukuʻalofa, pea fekau ai pē ʻe Tākai kia Tupoumālohi, meʻa atu pē ki Haʻapai ʻo tali mei ai, nofo pē ai. Te u kei hoko pē au ia ko e hau au ʻo Tongatapu. Pea ko au pē te u kei hoko ko e taki ʻo Tongatapu. ʻA ia ʻoku mālie e kaveinga ia ko eni ʻoku tau sio tautolu heni. Neongo pē hono fakanofo e Tuʻi Kanokupolu, ka naʻe kei mafai lahi ange pē ʻa e hau ia pea mo e warlord ʻi he kuonga ko eni ʻi Tonga. Kei mafai lahi ange pē hau ia. Ko hono fakamoʻoni ia ko e ʻosi pē hono fakanofo, pea tuli ke ʻalu nofo mei Haʻapai. ʻE kei pule pē hau ia ʻi Tongatapu. Pea naʻe foki leva ʻa Tupoutoʻa ki Haʻapai. Pea ne uki leva ʻe Tupoutoʻa ʻene kau tau, ʻenau fononga atu ki Vavaʻu ʻo tauʻi ʻa Vavaʻu. Ko e taumuʻa ko ena ʻa Tupoutoʻa ke tauʻi ʻa Halaʻapiʻapi. He ko e taimi ko ē naʻe folau ai ʻa Tupoutoʻa ki Tongatapu, naʻe hanga ʻe Halaʻapiʻapi ʻo tauʻi ʻa Haʻapai, ʻo invade ʻa Haʻapai, ʻi he kei Tonga ko ē ʻa Tupoutoʻa. Pea taimi naʻe ʻalu atu ʻa Tupoutoʻa ki Vavaʻu ke tauʻi ʻa Halaʻapiʻapi, ʻalu atu ia kuo ʻosi hanga ʻe Pāunga ia ʻo tauʻi ʻa Vavaʻu. ʻOsi tauʻi ʻe Pāunga ia ʻa Halaʻapiʻapi. Pea tauʻi ai pē ʻe Tupoutoʻa ʻa Pāunga, ʻo maʻu ai pē ʻe Tupoutoʻa ʻa hono mafai mo puleʻi ʻa Vavaʻu. Ka ko e fehuʻi mālie ʻoku totonu ke tau fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga naʻe foki ai ʻa Tupoutoʻa ʻo tauʻi ʻa Vavaʻu? Ko e tānaki mālie ʻa Martin. He naʻe pehē ʻe Martin ia naʻe ʻita lahi ʻaupito ʻa Tupoutoʻa he taimi naʻe ʻalu ai ki Tongatapu ʻo fakanofo ia ko e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻikai ke poupouʻi ia ʻe he kau houʻeiki ʻa Vavaʻu, pea naʻe tokolahi e kau houʻeiki ʻa Vavaʻu naʻe ʻikai ke nau lava mai nautolu ki he fakanofo tuʻi ʻo Tupoutoʻa. Pea naʻe talu mei ai e mamahi ʻa Tupoutoʻa mo ʻene foki atu ko eni ki Haʻapai ʻosi hono fakanofo ia. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻalu ai ʻa Tupoutoʻa ʻo tauʻi ʻa Vavaʻu, ko e ʻikai ke poupou mai ʻa Vavaʻu ki ai he taimi naʻe fakanofo ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17. Naʻe ʻosi mahino pē foki ko e tau ia ko eni naʻe ikunaʻi ʻe Tupoutoʻa. Pea ko e tau ko eni, naʻe ʻosi mahino pē ka naʻe ʻikai ke tokoniʻi ʻe Tākai ʻa Tupoutoʻa, he ʻikai ke ikuna Tupoutoʻa ia ʻi he tau ko eni. Pea ko e ʻosi ko ē ikuna Tupoutoʻa, naʻe hoko ai pē ʻa Tupoutoʻa ko e Tuʻi Vavaʻu ia mo e Tuʻi Haʻapai ʻi he ʻosi ʻene ikuna e tau ko eni. Ko e taʻu 1816 naʻe pekia ai ʻa Tākai. Ko e taimi ko ē naʻe pekia ʻa Tākai, pea fakakaukau leva ʻa Tupoutoʻa ko e faingamālie eni ke tupulaki ai ʻene mafai fakapolitikale mo ʻene manakoa. Ka ko e ʻamanaki ko ia naʻe ʻikai ke hoko ia. Ko e taimi ko ē naʻe feinga mai ai ʻa Tupoutoʻa ki Tongatapu, naʻe taufaleʻi ia ʻe he tokoua ko eni ʻa Tākai, ʻa Faʻē. Toe hanga ʻe Faʻē ia ʻo tuku hifo e ngeia ʻa Tupoutoʻa. Foʻi ʻa Tupoutoʻa ʻi he ngaahi feinga tau ko eni. Pea toe mole ai ʻa e falala mo e ʻamanaki ʻa Tupoutoʻa te ne maʻu ʻa e paoa lahi, pea ʻe hoko ko e pule ia ʻo Tongatapu. Ko e aʻu mai ko ē ki he 1820, naʻe pekia leva e Tupoutoʻa ʻi he 1820. Ka ko e meʻa mālie ʻi he teuteu ke pekia e Tupoutoʻa, naʻa ne tala ki heʻene foha, kia Siaosi Tupou ʻUluaki, kapau ʻoku ke fie hoko ko e taki ʻo Tongatapu, kapau ʻoku ke fie hoko ko e taki ʻo Tonga kātoa, pea ke hanga ʻo fakaʻauha ʻa e Haʻa Havea. Ko e kau eni he tukutuku laumea mālie moʻoni ʻa Tupoutoʻa ki hono foha, kia Siaosi Tupou ʻUluaki. He naʻe mahino pē kia Tupoutoʻa ia, naʻe hoko e Haʻa Havea ia ko e fakafisinga ia ki heʻene mafai, ko e constraint ia ki heʻene pule. Ko e Haʻa Havea naʻa nau hanga ʻo pukepuke ia mei heʻene maʻu ʻa e mafai fakalūkufua ke ne puleʻi ʻa Tongatapu. Ko e meʻa mālie lahi ʻi he ngaahi ouau ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ko e taha foki ʻa e faʻitoka fakatuʻi ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ko Havelulahi. Pea ko Havelulahi foki ʻoku tuʻu ia ʻi Hihifo. Pea ʻe mahino hangē ia ʻa Tuʻi Kanokupolu ʻo kapau ʻe tanu ʻi he faʻitoka fakatuʻi ko eni ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Ka ko e meʻa mālie ko ē kia Tupoutoʻa, naʻe ʻikai ke tanu ʻa Tupoutoʻa ia ʻi he faʻitoka ko eni ʻi Havelulahi. Naʻe ʻave ʻa Tupoutoʻa ia ki Haʻapai ʻo tanu ai. Pea ʻoku ʻasi mahino mai pē mei he poini ko ia, naʻe teʻeki ai pē ke ʻi ai ha ngeia ia ʻa Tupoutoʻa. Naʻe ʻikai pē ke fakaʻapaʻapaʻi ʻa Tupoutoʻa ia, tautautefito ki he Haʻa Havea. Pea ko e fakamoʻoni mahino ko ē ki ai, he naʻe pekia pē, pea fakafolau atu ʻo tanu ʻi ʻUiha Haʻapai hangē ko e lave ʻa Toketā Lātūkefu. Ko e ʻosi pē pekia ʻa Tupoutoʻa, pea hoko hake leva ʻa Tuapasi ia, ko e foha ʻo ʻUlukālala Ua, ko e taki ʻa Vavaʻu. Pea hopo hake leva pea mo Tāufaʻāhau, foha Tupoutoʻa, ko e taki ʻa Haʻapai. ʻA ia ko e poini ʻe taha ke tau fakatokangaʻi heni, naʻe pekia ʻa Tupoutoʻa ʻi he taʻu 1820. Pea mei he taʻu 1820 ki he taʻu 1826 pe ko e taʻu 1827, ʻikai pē ke toe fakanofo ha Tuʻi Kanokupolu ia. Ko e meʻa tatau pē naʻe hoko ki he Tuʻi Tonga, pea mei he taʻu 1810 ki he taʻu 1827. Naʻe mate ʻa Fuanunuiava ʻi he taʻu 1810, ko e Tuʻi Tonga hono 38 ia. Mei he taʻu 1810 ki he taʻu 1827, ʻikai ha Tuʻi Tonga ia ai, naʻe ʻikai pē ke toe fakanofo ha Tuʻi Tonga ia. Naʻe toki fakanofo pē Tuʻi Tonga ʻi he taʻu 1827, fakanofo ai ʻa Laufilitonga, ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha ia, Tuʻi Tonga hono 38 ia. Ko e foʻi ʻata tatau pē, vāofi ʻaupito pē naʻe hoko ki he Tuʻi Kanokupolu. Pekia pē ko ē ʻa Tupoutoʻa ʻi he taʻu 1820, taʻu ʻe ono pe taʻu ʻe fitu, toki fakanofo ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu hoko ʻi he taʻu 1826 pe ko e taʻu 1827. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku totonu ke tau fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga naʻe tuku fuoloa pehē ai pea toki fakanofo ha Tuʻi Kanokupolu? Ko e ʻuhinga ki ai ʻoku mahuʻinga ʻaupito pea mālie ʻaupito. Ko e taha e ngaahi ʻū ʻuhinga ia, ʻoku ʻata mai heni ko e ʻikai pē ke ʻi ai ha mahuʻinga ia e Tuʻi Kanokupolu. ʻIkai ke mahuʻinga ia pe fakanofo ha Tuʻi Kanokupolu, he ʻoku puleʻi pē ʻe he hau ia ʻa Tongatapu. Ko hono ua, ko e pehē naʻe ʻita ʻaupito e Haʻa Ngata Motuʻa ia. Ko e hā e ʻuhinga naʻa nau ʻita ai? Koeʻuhi ko hono ʻave ʻa Tupoutoʻa ʻo tanu ʻi ʻUiha Haʻapai. Ko e taukave ko ē pea mo e fakafekiki ko ē ʻa e Haʻa Ngata Motuʻa, naʻe tonu ke tanu ʻa Tupoutoʻa ʻi he malaʻe fakatuʻi ʻi Tongatapu, ʻI he malaʻe fakatuʻi ko ē Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi Havelu Lahi, koeʻuhi kae lava fakahoko e ngaahi ouau telio kakato ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Pea tokua ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga naʻe tuai ai hano fakanofo Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ko e ʻita ʻa e Haʻa Ngata Motuʻa ʻi hono ʻave ʻa Tupoutoʻa ʻo tanu ʻi ʻUiha Haʻapai. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ia kuo ʻosi mahino pē ia. Naʻe fuʻu vāofi ʻaupito ʻa Tupoutoʻa ia pea mo ʻUlukālala Ua. Pea naʻe ʻanitā ʻa Tupoutoʻa ia ʻi he pule ʻa ʻUlukālala Ua. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, naʻe fehiʻa ʻaupito e Haʻa Ngata Motuʻa ia pea mo e Haʻa Havea. Nau lau tokua ʻe nautolu ʻe hoko ʻa Tupoutoʻa ia ko e palopalema. ʻE hoko ʻa Tupoutoʻa ia ko e threat ia ki Tongatapu, ʻo hangē ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fakahoko ʻe ʻUlukālala Ua ki Tongatapu. ʻA ia ʻoku ʻata mai heni ʻa e ʻuhinga mālohi ʻe taha ʻi hono tuai ko hono fakanofo Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻosi e pekia ʻa Tupoutoʻa. He ko e taha e mēmipa ʻa e Haʻa Havea, kātaki, ko e taha e mēmipa ko ē ʻa e Electoral College ʻa e Haʻa Havea. Ko nautolu ia naʻa nau dominate ʻa Tongatapu ʻi he taimi ko ia. Pea ko nautolu ia naʻa nau fakafepakiʻi lahi taha ke ʻoua naʻa fakanofo ʻa Tupoutoʻa ko ha tuʻi. Naʻa nau pehē ʻe nautolu ia, kapau ʻe fakanofo ʻa Tupoutoʻa ko ha tuʻi, te ne fakahoko ʻe ia e meʻa tatau naʻe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua, ʻi he fakafepaki mai ki he ngaahi hau, pe ko e kau warlord ʻa Tongatapu. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻe taha naʻe tuai ai hano fakanofo ʻa Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻosi e pekia ʻa Tupoutoʻa. Naʻe tuku pē ʻe he Haʻa Havea ia ke nau sio ʻoku nonga ʻaupito ʻa e laine ʻa e Tuʻi Kanokupolu, pea nau fakapapauʻi he ʻikai ke toe fai ʻe he laine ko eni ha fakafepaki kia kinautolu, hangē ko ia naʻe fakahoko ʻe Tupoutoʻa kimuʻa. Naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ia ke fakanofo leva ha taha ʻi he Tuʻi Kanokupolu. ʻIkai ke loto e Haʻa Havea ia ke fakanofo leva ha taha ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu, kae ʻoua leva ke nau fakapapauʻi ko e tokotaha ko ia he ʻikai ke toe fakafepaki mai kia nautolu. Pea ko e taimi pē ko ē naʻa nau fakapapauʻi ai he ʻikai ke toe fakafepaki mai ha taha kia nautolu, pea nau toki fakanofo leva ʻa Aleamotuʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono hoko ia. ʻA ia te tau toki talanoa ki ai ʻi he ngaahi polokalama ka muimui mai ʻi he polokalama ko eni. Tau koma pē muʻa ai ki he efiafi ni, ka tau toki hoko atu ʻi he kahaʻu vave mai ʻi he ngaahi talanoa mālie pē fekauʻaki pea mo e tala ʻo Tonga. Fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fakaʻuhinga pea mo ha fetapa ki tuʻa. Fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni, ʻe hokohoko hono ʻoatu e ngaahi talanoa fungani ki he tala ʻo Tonga. Tau vete muʻa ai, leveleva e fetapa.